Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Ass-agi, la vidéo n wass-agi, ad d-nekkes ibawen-nni teẓẓa yemma di tebḥirt, ad d-twalim yid-neɣ. La vidéo-agi déjà ibawen sewweɣ-ten-id plusieurs fois yid-wen. Acu kan, ass-agi mi d ibawen n tebḥirt, nniɣ-as ad wen-d-sneɛteɣ cwiya la nature, ad wen-d-sneɛteɣ cwiya ibawen akked yemma. Ihi, qqimet-d yid-neɣ ad twalim la vidéo-agi. Wagi d lkusbar, zerɛeɣ-t uqbel Remḍan. Armi d tura i d-imɣi. Hati. Ass-agi ha newwi-awen-d ibawen n tebḥirt, xas nexdem-ihen-id, aql-aɣ nɛawed-asen-d. Ma sɛun akka aqerruy-agi taberkat, si kewwḍen ɛni. Hna ccek, Allah ibarek, hna. Tura sin ahen i d-nexdem kan akka, wiyaḍ hna s Wiyaḍ hna, hna cbaḥat, hna. Qus, Allah ibarek, hna. Acu ḥwaǧen afus. Ma d-tekkseḍ akka une grande quantité, aqwa k-iɛawnen ad nexdem. Allah ibarek, a yemma, wigi ceṭṭren. Allah ibarek. Ttnuzun, meɛna mačči am wigad dagi tiɣin, am wigad ad tekkseḍ si tebḥirt, i k-lbenna-nsen. Ẓidit mliḥ. Tura aql-aɣ nekfa ibawen-nni s lxedma, ad tɛeddim ad tessewwem kra. Déjà nxedmeɣ-d la vidéo-agi plusieurs fois, amek i nessewway ibawen, ad texdem kan ciṭ ara nečč, ma d wiyaḍ-nni nesfur-iten kan yiwen lefwar, nerra-ten ad conserver, ad nejmeɛ. Xdem-as-ten-id diha, a yemma, amek i ten-id-nxeddem. Ad as-nerr ciṭ n zzit, tmurt. Mačči aṭas, cwiya kan akken. Ad as-nerr ciṭ n lmelḥ. Bismillah. Hatan. Hatan tekcem akk lmelḥ ar daxel. Rnu-yasen-d lefṣel-nni, mbeɛd ma tmelḥeḍ akka d izegzawen, mačči alamma wwan i ttibninen, hatan. Dagi nekkni nettarra-as ifṣay, kra ttarran-as tassemt. Ciṭuc d yuḥay ma daɣen ad yelhu, ma ttarran taxliɛt taqdimt, ad d-raḥ. Kul ass-agi ahen i d-nexdem cwiṭ jidat. Ma tesɛam frais, xedmet frais, ma tin ad tekksem si tebḥirt, neɣ tuɣem-tt-id akken d tazegzawt, kul nesɛa kan cwiya tin ikonjlin, ad sent-nerr. Ad sent-terreḍ dɣi d tiẓidin mliḥ. Zik a yemma, tura nekkni han ntekkes-d tibḥirt. Mais wigi i d-yettaɣen kan d tiɣin, wa d wigi i d-tebḥirt, sɛan cwiya sucré, sɛan ciṭṭaḥ n tiẓeḍ. Ṣafi, zemren ad sen-rren ciṭṭaḥ n sskeṛ, ma ahen i d-aɣeḍ d tiɣin. Tesɛiḍ akka ciṭṭaḥ n tɣenǧalt tamecṭuḥt n sskeṛ, ad teffɣen am wigi n tebḥirt. S lqedra-k a Ṛebbi, wigi ad d-tekkseḍ ad txedmeḍ s tebḥirt, lbenna-nsen weḥd-s. Ḥaǧa bio, yid-neɣ. Iha ners aseksu bac ad wayen yid-neɣ. Atan nezwar jilban-nni, ula d rnuɣ ibawen-nni sufella, ha. Llan daɣen wigi iḥemmlen régime-agi, xeddmen kan akka. Tzemreḍ ad ten-txedmeḍ, tesfurḍ ibawen weḥd-sen. Ih, xaṭer kul yiwen acu iḥemmel. Ma ara awḍen mliḥ mliḥ. Imi ttekksen medden, han ttefrurin d asefru. Ih, ma ḥedd-tejmaɛeḍ akken weḥd-sen deg unebdu, daɣen acek-iten, ani d-nḍa tesfurḍ s jidat, bla i teččiḍ. Voilà. Akken i wen-d-nniɣ abrid amezwaru, ma yi d asfuru n tmahent tjemɛem s congélateur, ad sen-tecɛem terma akkagi, ur sen-tettarram acemma, ur ten-ttemliḥem ara même lmelḥ. Akken kan ad ten-tebbim, ad ten-tessardem, ad ten-terrem akka ad tfuren, akken kan ad d-iffeɣ lefwar, ad tḥesbem akka 2 minutes, 3 minutes, maximum 5 minutes. Xaṭer ibawen n tebḥirt dqiqa ad tewwel. Ad ten-id-tekksem, ad ten-teǧǧem ad isemmiḍen, di lǧefna. Umbeɛd ad ten-tɛemmirem ɣer tpuciṭ, lqis ara d-tessewwem, ad ten-tejmɛem deg congélateur. Ara sen-aɣummu. Ttmecɛaɛen, dehnen, dehnen am idayen, Allah ibarek. Zzit tajdiṭ. Ibawen n tmurt, zzit tajdiṭ. Ma sha Allah. Tura aqi newweḍ-d ar taggara la vidéo, hnan ibawen-nni n tebḥirt wejden, nekkes-d ifṣi si tebḥirt, ibawen si tebḥirt, ma nniɣ-awen ẓidet, ẓidet. Ur tettut ara kan s les j'aime, l'abonné, à la prochaine vidéo, ncallah.